Heddiw rydyn ni'n estyn croeso cynnes iawn i wyneb cyfarwydd i sawl cenhedlaeth o ddisgyblion Llanhari. Yn wreiddiol o ardal Pen-y-bont, bu'n ddisgybl yma rhwng Medi 94 a Haf 2001. Am gyfnod, bu'n gweithio i Fenter Iaith Bro Ogwr, cyn dechrau gweithio i Urdd Gobaith Cymru yn 2009 fel Swyddog Datblygu. Yna, yn 2016, symudodd swyddfa'r Urdd yma i Lanhari a bu'n cyd-fyw yn hapus yn choridor yr Adran Gymraeg tan y flwyddyn 2021. Bu'n trefnu eisteddfodau, teithiau, gweithgareddau a chyfleoedd diri i ieuenctid Morgannwg ganol. Bellach, mae'n gweithio i Fwrdd Iechyd Abertawe fel arweinydd y Gymraeg. Edrychwn ymlaen yn fawr at glywed ei atgofion o'i gyfnod yma'n Lanhari fel ddisgybl a sut bydd cyfnod yma yn yr ysgol yn gynnig sylfaen i'w yrfa. Croeso cynnes iawn atyn ni heddiw, Jordan Morgan Hughes. Wyt ti'n cofio dy ymweliad cyntaf i Lanhari? Ydw. Mae pontio yn cael ei ddweud bach yn wahanol nawr i fel oedd yn yr hen ddyddiau. Ond ges i cyfle i ddod yma gyda'r nos i cael to o gwmpas yr ysgol i weld y gwahanol pynciau oedd yn cael ei gynnig pan o'n i ym mlwyddyn 6. A mae atgof clir iawn gyda fi o fynd mewn i'r labordau gwyddoniaeth oedd ar y prif coridor ar bwys derbynfa a'r arogl. A hyd yn oed nawr, pan ti'n cerdded lawr y coridor yna, bod yna ddim labordau gwyddoniaeth yna nawr, mae'r arogl dal yna. A pob tro fi'n cerdded lawr y coridor yna, mae'r atgof yna'n dod yn ôl ata. Oes gyda ti unrhyw atgofion o dy ddiwrnod cyntaf, fel ffrindiau neu tiwtor? Fi'n cofio diwrnod cyntaf fi'n glir iawn. Oedd dim ansicrwydd gyda fi cyn dechrau, o'n i'n edrych ymlaen, o'n i'n falch o fod yn gwisgo'r uniform newydd yma, gyda'r tei brethyn, ac o'n i'n teimlo bod fi'n edrych yn smart iawn wrth mynd i'r ysgol ar y diwrnod cyntaf. A dyma oedd y tro cyntaf i fi orfod dal bws ysgol, achos o'n i'n byw yn eitha agos i'r ysgol gynradd, a oedd rhaid i fi cerdded i ddal y bus, a fi'n cofio aros oedd hi'n fore oer, a cyrraeddodd y bus yma, ac oedd e'n llawn dop o pobl ifanc o faes teg. Ac mi oedd hynny'n bedydd tân ar y diwrnod cyntaf, de. I bet, do you? What's your name then? Pa flwyddyn wyt ti? You're new one, are you? Yeah. A wedyn cyrraedd yr ysgol ar y bus yma, y bus yn gollwng pawb off ar bwys y cowsheds, a staff wedyn yn cyfeirio dechreuwyr newydd mewn i'r cowsheds, a fi'n cofio meddwl bod yr adeilad yma'n huge, a then ar y pryd, os chi'n meddwl bod e'n dingy mewn na nawr, dylech chi wedi weld e'n ôl yn y 90au. Oedd y waliau ddim wedi cael cot o baint, hanner y goleadau oedd yn gweithio, a blwyddyn 7 i gyd yn dechrau cyrraedd o'r bysys gwahanol, a dyma fi'n eistedd gyda rai o ffrindiau fi o Pen-y-bont, a meddwl, oh gosh, sut mae heddi mynd i fynd nawr? A fi'n cofio wedyn, Miss Anghara Jones oedd yn dysgu gwyddoniaeth, a hi oedd pennaeth blwyddyn 7, yn rhannu ni mewn i'n dosbarthiadau ni, a wedyn mynd yr holl ffordd draw i ochr arall yr ysgol, gyda'n tiwtor dosbarth newydd wedyn, Miss Cheryl Edwards, neu Cheryl Roberts, fel mae hi nawr, a treulio'r bore wedyn yn ei chwmni hi, yn mynd trwy broses anwytho. A oedd hynny yn brofiad surreal i fi hefyd, achos fel person ifanc o Pen-y-bont sy'n dod o deulu di-Gymraeg, doeddwn ni byth wedi dod ar draws rhywun o ardal gogledd gorllewin Cymru o'r blaen. So i gwrdd â rhywun oedd yn siarad yn gyflym mewn acen gog yn intense ar y fore cyntaf yna, a trio cymryd mewn yr holl wybodaeth yma, gyda'r acen estron yma hefyd wedi wir aros yn y cof gyda fi. Felly, roeddet ti'n teithio i Lanhari o ardal Pen-y-bont, felly sut oedd y profiad ar y bus? O'n i ddim yn meindio y siwrne, dweud y gwir, o'n i'n gorfod codi gynharach i teithio, oedd e'n siwrne yn dibynnu ar y flwyddyn a'r rwt y bws, oedd e'n gallu ymrywio rhyw 40 munud i awr.
ond nes i'n ffrindiau, yn meddwl rhwydd ar y bus, a mae rhai o'r ffrindiau yna nes i ar y bus, maen nhw dal yn ffrindiau i fi heddi. Dyn ni ddim yn gweld yn gilydd yn aml iawn, ond dyn ni dal yn eitha agos. A weithiau, o ti'n mynd i'r ysgol mwyn cael y profiad yna fod ar y bus, hwnna'r bit gorau'r diwrnod. Ar un cyfnod, oedd aelod o staff yn dal y bws adre gyda ni hefyd. Wow. O'n i'n trio ein gorau i fi hafio ar y bws adegau hynny, ond o'n i ddim wastad. A licen i estyn ymddiheiriad i'r aelod o staff yna nawr, os yw hi'n gwrando. Na i ddim enwi neb, ond sorry. Felly, ys ti i Ysgol Bro Ogwr? Do, Pen-y-bont. Ie. Pam benderfynol dy rieni i ddanfon ti Ysgol Gymraeg? Wel, nôl yn yr 80au cynnar, oedd dad yn gweithio mewn swydd reit yng nghanol Pen-y-bont. Oedd mam ddim yn gweithio, stay-at-home mum yn ôl at jazz. Ac oedd yr Ysgol Gymraeg gyferbyn a lle oedd dad yn gweithio, ac oedd e'n cael sgwrs gyda un o'i cyd-weithwyr ef, ac oedd y ddau ohonyn nhw'n edrych draw ar yr iard, a dad yn holi, os oedd ffrindfe'n gallu gweld i mab ar yr iard. A gofynnodd dad y cwestiwn, I didn't realise you could speak Welsh. A esblygodd y sgwrs wedyn, a dath dad i ddysgu bod ffrindfe ddim yn siarad Cymraeg, a dyma oedd y tro cyntaf i dad really ddeall bod pobl di-Gymraeg yn danfon i plant nhw at addysg Gymraeg. So, ath e adre o'r gwaith y diwrnod yna, yn meddwl bod e wedi darganfod rhywbeth hollol newydd wych, a trafod y syniad o danfon fi at addysg Gymraeg gyda mam, a oedd mam gwbl yn erbyn y syniad, paid a bod mor hirt. So, un ohonyn ni'n siarad Cymraeg, mae'n mynd i stryglo trwy'r holl broses, paid a codi hwn eto. A dad fel mae e, dwi ddim wedi newid hyd heddiw, pam y syniad gyda fe, dwi ddim yn rhoi'r gorau i'r syniad yna, mae'n cadw mlaen, a dyna pam y gwall fi yn dechrau mynd yn llwydd. So, nath e gwthio'r syniad yma, a jyst i cadw fe'n dawel, wedodd, ffai, newn ni weld y brif athro, ac os yw hi'n meddwl bod e'n syniad da, newn ni drio fe. So, eithon nhw apwyntiad i weld Mrs Maisie Williams yn Ysgol Gymraeg Pen-y-bont fel oedd hi ar y pryd, a gythyn nhw'r wybodaeth wedyn bod mwyafrif y plant ar y gofrestr yn dod o aelwydydd di-Gymraeg. So, oedd dim opsiwn gyda mam wedyn, ond cyfaddawdi a dweud, newn ni drio fe. A petai dad yma nawr, mae stori gwych gyda fe, lle mae'n dweud yn aml byddwn ni'n cerdded heibio'r ysgol, ac ar ôl i fi cael gwybod bod fi'n mynd i'r ysgol yna, ar ôl i fi mynd yn bachgen mawr a troi'n 3 mlwydd oed. O'n i mynd yn excited a dweud, Daddy, that's the school I'm going to go to when I'm a big boy. A oedd hwn yn mynd mlaen am misoedd. A wedodd e, ar ôl i ti fod yn yr ysgol chydig wythnosau, o'n i'n cerdded heibio'r ysgol, a wedys i wrtho fi, Daddy, ti'n gweld yr ysgol yna fyna? Jod. Sa eisiau mynd i'r ysgol yna ragor. Pam, Jod? Maen nhw gyd yn siarad yn ffynnu. So dyna oedd dechrau taith fi gyda'r iaith Gymraeg. A perthynas rhyfedd gyda'r iaith trwy cyfnod ysgol, fel fi'n siŵr i chi'n gallu uniaethu ag e. Ond yn edrych nôl nawr, dwi'n mor falch oedd yn rhieni wedi wneud y penderfyniad yna i fi, a bod digon dewr i wneud y penderfyniad yna i fi. A dwi'n meddwl bod gyda ni erbyn hyn gyd ddyletswydd i dewis addysg Cymraeg i'n plant ni, a mae e'n torri'n nghalon i nawr pan dwi'n gweld cyn-ddisgyblion a cyd-ddisgyblion ymlwyddyn ni sydd wedi cael plant, a falle am resymau gwahanol wedi dewis peidio danfon i plant nhw i addysg Gymraeg. Mae e wir yn torri calon fi, a dwi'n teimlo bod i plant nhw yn colli mas ar rhywbeth arbennig. Fi'n cytuno fe ti. Beth am dy gyfnod yn yr ysgol, pa pynciau neu athrawon fi'n dylanwad yna ti? Right. Oedd cymaint o gymeriadau yma nôl yn y 90au. Yr un amlwg yw Griffo, Smiley Pete, Mr Griffiths, Son. Oedd gyda fe cymaint o ffigenwe. Ond beth oedd yn unigryw am Mr Griffiths oedd bod e'n
bennaeth yr ysgol, os oedd y ti'n disgybl da neu disgybl drwg, os oedd y ti'n un oedd yn camfihafio, oedd y teimlad yna bod pob disgybl ar y gofrestr gyda parch ato fe. Ac oedd y ti fel unigolyn yn teimlo bod ti'n derbyn parch yn ôl gyda fe. A oedd e'n rhyfedd, oedd e'n gallu cerdded mewn i stafell, a oedd e'n gallu enwi pob plentyn. A wedi bod yn ddisgybl yma, a wedi cael y cyfle i weithio gyda degau o ysgolion a ysgolion cynradd ac ysgolion uwchradd ar draws De Cymru. Os oedd ddim lot o athrawon a penaethiaid sydd ar dawn yna i ffurfio perthynas mor glos gyda disgyblion. Cafodd yr adran y Gymraeg dylanwad mawr arnau. Ar y pryd oedd yr adran draw am loc y chweched, cymeriadau cryf yn yr adran, Margaret White yn amlwg yn un sy'n sefyll mas a'r llais yna oedd yn cario lawr y coridorau pan oedd hi'n grac. Ond pan oedd hi'n dod i nabod Mrs White, oedd hi ddim mor scary ac oedd y llais yna'n ei mas ynddo. Ac os oedd hi'n gweld bod ti yn fodlon cyfrannu a cymryd diddordeb a wneud ymdrech, oedd hi'n wych. Oedd hi'n gefn mawr i fi, yn enwedig yn ystod y cyfnod yna blwyddyn 11, nath hi really helpu fi trwy'r gwrs. Jonathan Rhys hefyd fel tiwtor dosbarth i fi'n y chweched, ges i lot o gyngor gyda fe, a fe really sy'n gyfrifol really am fi yn ailgydio yn yr iaith ar ôl i fi gadael Lanhari. Es i trwy cyfnod ar ôl ysgol, ddim really yn siŵr be o'n i eisiau gwneud gyda mywyd i. A dwi wedi gadael Lanhari nawr ers dros 20 mlynedd, a dwi dal ddim cweit yn siŵr be fi eisiau gwneud gyda mywyd i. Ond bues i ar brec cinio o un o'r swyddi oedd gyda fi ar ôl gadael ysgol, a weles i Mr Rhys yng nghanol dre Caerdydd, a gaethon ni sgwrs, oedd e'n gofyn i fi sut oedd pethau, beth o'n i'n neud nawr ar ôl gadael ysgol, a nes i stryglo i gynnal sgwrs gyda ge. A oedd y teimlad o cwylydd dath drostai yn y foment yna. Taniodd rhywbeth yna fi. Nath e newid fi yn llwyr. A ges i nôl i'r gwaith ar ôl y cyfarfod yna. A nes i ymddiswyddo. Ac es i o'r job yna syth mewn i asiantaeth recrwtio yng nghanol Caerdydd, a wedes i, sdim ots dy fi beth yw e, ond ffindwch job i fi lle dwi'n defnyddio'r Gymraeg. Ac o ganlyniad i'r diwrnod yna, o fewn wythnos, o'n i'n teithio'n ddyddiol i Fryste i wneud job mewn canolfan gweinyddiaeth y drwydded teledu i'r BBC. So o'n i'n gyfrifol am derbyn galwadau gan cwsmeriaid oedd eisiau siarad yn Gymraeg, ateb llythyron oedd yn dod mewn yn Gymraeg, oedd e-byst yn rhywbeth hollol newydd ar y pryd, so o'n i'n ateb e-byst i bobl yn y Gymraeg, a dyna really, oedd y cyfnod yna o 2 flynedd yn neud y job bach yna, o'n i'n teithio ar y tren i Bryste o Gaerdydd pob dydd, oedd e'n tough going de, ond hwnna oedd cyfle i fi ailgydio yn yr iaith, a dwi mor falch nes i hynny achos nath e agor cymaint fwy o ddrysau fi yn yngyrfa wedyn. Ti'n meddwl nath e jyst newid bywyd ti'n hollol? O, di yn sicr. Dwi'n meddwl petai fi heb gweld Jonathan Rhys y diwrnod yna, oedd wastad awydd gyda fi wneud rhywbeth Gymraeg, ond oedd ddim yr hyder gyda fi. Ac reit trwy'r ysgol, o'n i'n glywed yn gyson, mae dy Gymraeg di'n dda, Jordan, dyle ti ddefnyddio mwy o Gymraeg, siarad mwy o Gymraeg, Jordan, a mwy a ti'n ddefnyddio fo, Gorau oll, mae'n mynd i wella. Ond oedd ddim yr hunan gred yna gyda fi, ac o'n i wastad yn teimlo bod Cymraeg fi ddim digon da. Ond be nes i sylweddoli oedd ar ôl y cyfarfod yna gyda Jonathan Rhys, wel, dim ots beth yw'r safon, ond bod fi'n defnyddio beth sydd gyda fi. Ac wrth i fi fynd trwy yngyrfa wedyn, dyna kind of ethos fi wedi trio cyfleu at y pobl fi wedi bod yn gweithio gyda fe. Syniad yma o gwell Cymraeg slac na Saesneg slick, Hughes Llanhari Welsh. So dyna lle ydw i nawr. Mae yna cymaint o
y cymeriadau ac athrawon cafodd y ddylanwad arna. A fi wedi sôn am cwbl fyna nawr a bydde fe'n anhegu enwi mwy, achos bydde ni ddim eisiau pechu trwy peidio enwi, ond oedd cymaint yma, ie. Beth am atgofion doniol, oes ti'n fel, ti'n sefyll allan? Wel, o'n i'n ymarfer ar gyfer y cyfarfod yma yn y swyddfa'r ddoi, ac ath yr un yma lawr yn really dda, so na i rannu hwn gyda chi. Mae e bach yn embarrassing, ond gobeithio newch chi gwerthfawrogi fe. O'n i am blwyddyn 7, blwyddyn 8 falle, a dath llythyr mas i rhieni yn sôn bod rhaid i bob disgybl yn y flwyddyn cael y brechiad BCG, a gyda'r dyddiad a phopeth, a ges i ar llythyr y marget yn rhieni a dweud, "This has come home from school, I'm not doing it. Not having needles, no way. Os ych chi'n mynd i orfodi fi fynd i'r ysgol ar y diwrnod yna, dwi ddim yn mynd i fynd, dwi'n mynd i fynd at y bus, and I'm going to bunk off, and I'm going to go somewhere and just have a day of fun. I'm not going into school, no way." So, rhieni fi credu, OK, fine, na di beth ti eisiau neud e. Ond heb i fi wybod, dyma fi yn mynd mewn i gwasanaeth yr wythnos yna yn yr ysgol. A pennaeth y blwyddyn ar y pryd oedd Sharon Wynad. Falle bod rhai yn cofio Sharon Wynad. Ac oedd hi'n sôn nawr fori yw'r diwrnod mawr, mae'r bwrdd iechyd yn dod mewn i rhoi y brechiadau yma i disgyblion i gyd. Dyma hi'n agoffa, maen nhw mewn heddi hefyd, ond maen nhw'n gwneud blwyddyn arall heddi, felly newch yn siŵr bod chi gyd yma fori. Dyma fi nawr yn eistedd na'n meddwl, be fi'n mynd i wneud fori de? A i lawr i borth cawl, falle. So oedd plans mawr gyda fi yn ymhen o beth o'n i'n mynd i wneud gyda diwrnod off fi. A dyma hi'n dweud, "I ni yn gwybod bod rai ohonoch chi methu bod yn yr ysgol fori, felly dyn ni wedi trefnu bod chi'n cael eich brechiad heddi. Ble mae Jordan?" No! A dyma fi, y gwaed, oh my god, fi'n teimlad nawr ath gwaed fi'n oer i gyd. So dyma fi'n codi llaw a Sharon Wynad yn cyhoeddi wrth y flwyddyn. Dyw Jordan ddim yn gallu bod yn yr ysgol fori, felly mae e wedi gwirfoddoli cael y brechiad heddi. Jordan, dere gyda fi, please. A dyma Sharon Wynad yn tynnu fi mas o'r gwasanaeth ac yn cerdded gyda fi lawr i stafell y nyrs i cael y brechiad yma. O na! Yeah, I know. Ond be nes i ddim ystyried wedyn, oedd pan ddes i mewn i'r ysgol y diwrnod wedyn, achos oedd dim pwynt i fi peidio dod i'r ysgol wedyn, na gyd o'n i'n cael trwy'r dydd wedyn oedd, be ti'n neud mewn heddiw? O'n i'n meddwl, o ti ddim mewn heddi. So oedd, nid yn unig oedd gyda fi'r siom o gorfod cael y brechiad diwrnod yn gynt, ond oedd y siom gyda fi'r diwrnod wedyn o dod lan ag esgus o pan o'n i yn yr ysgol, pan oedd treniadau gyda fi beidio bob mewn. Yeah, so bach yn embarrassing meddwl nôl amdano fe nawr. A dwi dal ddim yn fan o'n o dwi ddewr. Na fi. OK, felly fes i'r ateg dydal di neithiwr a ddarganfod adroddiad o blwyddyn 9. So, deimlad oedd ail darllen yr adroddiad yma? Be sy'n really rhyfedd yw, wrth ddarllen e, mae'r adroddiad yma'n dyddio nôl i 97. So ti'n sôn be, faint o flynyddoedd yw hwnna? Bron i 30. Dwi ddim yn teimlo fel mor hir yn ôl ag yw e. A ti'n darllen sylwadau'r athrawon, a ti'n cofio bod yn eu cwmni nhw, a clywed eu lleisiau nhw, sydd yn really rhyfedd. Ond mi wna i gyfadde wrthych chi nawr wrth ddarllen e, dwi yn dyfalu bod fi heb gweithio bach yn galetach yn yr ysgol. A bethau fi'n gallu mynd nôl, byddwn ni bendant yn gweithio'n galetach. So gnewch eich gwaith cartre. Rwyt ti wedi dod â dy lyfr cyswllt o flwyddyn 10 gyda thi? Ie, wel, un o'r pwyntiau gweithredu yn y droddiad blwyddyn 9 oedd, mae rhaid i Jordan cadw i llyfr cyswllt yn datglusach. So, nes i ymdrech arbennig gyda llyfr cyswllt blwyddyn 10, nes i hyd yn oed printio argraffu enw fi yn goch i matcho lliw ffrynt y llyfr, a wedi cyfro fe gyda plastig. A wedyn mae'r wythnosau cyntaf tymor yr hydref, llawn gwaith cartref, a wedyn ar ôl tua mis Tachwedd, dim byd yn o fe o gwbl. So dyna sut mae e wedi goroesi hyd 2024. Ond mae hwn yn dod ag atgofion nôl hefyd y tasgau gwaith cartref, y targedau o'n i wedi rhoi yn hunain. Na i ddarllen rai ohonyn nhw mas nawr i chi.
Mae rhaid i fi cyflawni gwaith ar amser. Mae rhaid i fi cwblhau gwaith. Datblygiadau personol. Nodwch 3 targed ar gyfer eich datblygiad personol. Targed rhif 1. Defnyddio'r llyfr cyswllt. Targed rhif 2. Defnyddio'r llyfr cyswllt. Targed rhif 3. Defnyddio'r llyfr cyswllt. Be ti'n meddwl bod y llyfr cyswllt yn dweud am ti fel disgybl? Mae'n dweud bod fi yn neud am dref, fi yn trio, ond weithiau ddim wastad yn llwyddo. Oedd yn ymdrech yna ni wedi. Oedd, mae hwnna'n glir i chi weld, mae'n glir i chi weld. Dychweles ti i'r ysgol fel disgybl i'r chweched. Wyt ti'n falch o hynny? Ydw, fi'n falch iawn des i nôl yma. Nes i ddim wneud yn arbennig o dda yn academaidd yn yr ysgol, dweud y gwir. Des i nôl a treulio 2 flynedd yn joio, mwynhau. O'n i'n ffocysu lot gormod ar y pethau allgyrsiol, trefnu pethau, gigs ar gyfer cyd-ddisgyblion. O'n i ynglwm â panto nath y chweched wneud ar gyfer gwyl ddrama, tafelau, teithiau gyda'r Urdd. Oedd lot yn mynd mlaen yn y mywyd personol i, wedi colli mam yn ystod y cyfnod tygau, a oedd ffocws fi ddim yn y lle iawn pan ddes i nôl i'r chweched. Ac yn edrych nôl nawr fel oedolyn, falle oedd angen bach mwy o gefnogaeth arnau, ond dwi ddim yn sori nes i treulio'r 2 flynedd yna i mi, achos nes i ddysgu lot o sgiliau o'r ochr trefnu, nath ddod i helpu fi yn fy ngyrfa, ac mi es i nôl i coleg ar ôl gadael Lanhari, so mae lefelau A gyda fi, ond dydyn nhw cymryd bach yn hirach i fi gael nhw. Am atgofion arbennig gyda fi o'r chweched dosbarth, un o'r cyfnodau hapusa mywyd i'n edrych nôl. Ond petai fi'n gallu rhoi neges i Jordan nôl yn y flwyddyn 2000, gwnaed y waith cartre Jordan, gwnaed ymdrech gyda'r gwaith academaidd, nid just y pethau allgyrsiol yna. O'n i'n trafod cyn i ti dod i eistedd gyda ni nawr, a o'n i'n gweld ar ti o tîm dirprwy prif disgybl. O'n i'n ddirprwy brif swyddog ac yn aelod o pwyllgor y chweched, ond swyddog y partion o'n i, dweud y gwir, fi oedd yn trefnu y pethau cymdeithasol yna, a dyna'r rôl nes i roed i'n hunain yn y chweched dosbarth. So ges i lot allan o fod yn y chweched, ond dwi'n meddwl oedd yr athrawon ar y pryd yn tynnu gwallt mas, achos o'n nhw'n gweld bod potential gyda fi, ond o'n i ddim yn gwneud y gorau ohono fe. Wrth meddwl nôl nawr ar cyfeiriad ma gyrfa fi wedi cymryd, dwi'n edrych ar y 2 flynedd yna fel rhyw fath o brentisiaeth. Achos y sgiliau o'n i'n defnyddio wrth wneud y gwaith trefnu yna yn y chweched dosbarth, oedd yr union sgiliau oedd angen arno fi wrth fynd i weithio yn y maes trefnu cymdeithasol gyda'r Urdd, ynde? Yeah. So, told you so. Pennaeth chweched, Mr Parry. Oh, Mr Parry. Mr Parry. Dwed mwy wrthyn ni am pant o'r chweched. Mae'r sgript cyfan gyda ti heddiw. Ydy, fi wedi ffindo'r sgript yma lan yn yr atig. Un o ffrindiau gorau fi sgwennodd y sgript yma, Meilir Hedd ap Ifan, shout-out bach i Meilir fyna. Gython ni lot o sport yn neud y panto yma. Gython ni wahoddiad gan y criw oedd yn cydlynu'r gwyl ddrama yn ardal tafelau i cynhyrchu rhywbeth. A'r syniad tu ôl i fe oedd bod chweched dosbarth Lanhari yn cystadlu yn erbyn chweched dosbarth Rhydfelen trwy ysgrifennu sgript panto a perfformio yn y gwyl ddrama yma. Ond y flwyddyn yma oedd Rhydfelen yn neud opera rock mammoth, huge, o'r enw Bug y Millennium. So o'n nhw ddim yn cystadlu y flwyddyn yma, so wnaethon ni ennill cyn dechrau sgwennu'r sgript. Ond gython ni lot o sport, loads o aelodau'r chweched yn rhan ohono fe. Mae fideo ohono fe'n bodoli rhywle, gyda Meilir dwi'n siŵr. Ond oedd hyd yn oed y broses paratoi ar gyfer hwn. Fi'n cofio mynd yn y car gyda Peter Griffiths lan at theatr
y Phoenix yn Treorci i gweld y llwyfan lle byddwn ni'n perfformio. A oedd y taith car yna gyda Mr Griffiths yn brofiad yn ei hun, de. Mae'n licio gyrru'n gloi, Mr Griffiths. Troi drwm gyda fe. So lot o atgofion dda fyna. A dyna un o'r pethau, o'n i'n awyddus i ailgydio yn y fe. Pan o'n i wedi dod i weithio yma Llanhari, oedd falle ailgydio a cael y disgyblion i gymryd rhan yn rhywbeth o'r fath, ond yn anffodus nath e ddim gweithio mas fel yna. Bydd ti'n gweithio i Fenter Iaith Bro Ogwr. Beth oedd y pel gweithio yn dy gymuned Urdd Gymraeg i ti? Wel, fel Sonia, si wneud y job yna yn Bristol yn gweithio trwy'r Gymraeg, a hwnna wedyn oedd y cyfle cyntaf o'n i'n gweld fel dyma rhywbeth lleol yn y milltir sgwari, lle allai fod yn gweithio trwy'r Gymraeg, a falle dylanwadu ar eraill i ddefnyddio mwy o Gymraeg hefyd. So oedd e'n teimlad rhyfedd i fynd nôl i weithio ym Pen-y-bont, ond beth oedd yn wych am hynny oedd, ar y pryd, oedd pobl ifanc Pen-y-bont yn dod i Lanhari. So nath hwnna kind of ail agor y ddrws i fi ddod nôl i'r ysgol a ail gydio yn y perthynas yna. A dwi'n hynod falch o'r cyfleoedd o'n i'n gallu cynnig i'r disgyblion tra o'n i yn y swydd yna. A oedd hynny'n amrywio o clybiau ieuenctid wythnosol i teithiau hanner tymor. Ac mae lot o'r pobl ifanc oedd yn dod i'r gweithgareddau'r clybiau yna yn y blynyddoedd cynnar erbyn hyn gyda plant eu hunain, a lot ohonyn nhw wedi rhoi i plant nhw mewn i addysg Gymraeg sydd yn really lyflu i weld. A beth am dy waith gyda'r Urdd, roedd ti'n trefnu teithio tramor ar gyfer y pobl ifanc, felly gefais ti brofiadau da teithio tramor gyda'r ysgol? Do, es i ar cwbl o teithiau tramor i Ffrainc yn bennaf, a un yn sefyll mas am mlwyddyn 9. Eithon ni gyda'r Adran Ffrangeg i ymarfer ein Cymraeg, eithon ni i ardal Normandy gyda taith diwrnod mewn i Baris, ymweliad i'r eglwys fawr yng nghanol Rhwng. Yn anffodus, os dyn Ffrangeg gyda fi bellach. Ond, oedd e'n profiad gwych ac oedd e'n ddiddorol gweld athrawon allan o'r cyd-destun ysgol yna hefyd, ac adeiladu perthynas bach yn wahanol gyda nhw. Mi nath e tanio diddordeb fi yn pwnc Ffrangeg, a es i ymlaen i wneud e fel tygau. Ond dwi'n meddwl o'n i wedi cyrraedd kind of eithaf fy ngallu gyda Ffrangeg erbyn yr arholiad tygau. So, dwi'n meddwl byddwn ni'n llwyddo i archebu cwason falle a gofyn ble mae'r ysbyty agosaf, ond falle dyna fe erbyn hyn. Felly fel Sonia, dychwelyd ti nôl i Lanhari, sut brofiad oedd cydweithio gyda'r ysgol a sut datblygodd hynny dros y blynyddoedd? Oedd dod nôl i weithio yma, o'n i wedi bod yn gweithio gyda'r Urdd ers sawl blwyddyn erbyn i fi symud y swyddfa mewn i'r ysgol. Ac oedd e fel dechrau pennod newydd, nath e traws newid y ffordd o'n i'n gweithio, a nath e roi set o lygaid newydd i fi ar y gwaith, dweud y gwir. Oedd e'n lot yn haws i cael gafel ar bobl ifanc, i cynnig cyfleoedd iddyn nhw. A nath e hefyd agor drysau i fi ddod â disgyblion ysgolion eraill mewn i Lanhari a wneud lot fwy o cydweithio. Nath e hefyd agor y drws yna i fi wneud pethau heb fawr o rybydd, so pethau munud ola, os wyt ti'n gweld gweithgaredd yn codi penwythnos yma, beth am ni fynd i weld os allwn ni roi grŵp bach o bobl at ei gilydd i wneud y weithgaredd yna. Ac wrth gwrs wedyn gyda eisteddfod yr Urdd yn dod i ben coed, oedd y gallu i tynnu disgyblion yr ysgol yma mewn a rhoid yr un profiadau iddyn nhw a ges i fel disgybl pan oedd yr eisteddfod ar yr un safle nôl yn 98. Oedd e jyst i roed modd o fyw i fi. O'n i wrth y modd, o'n i reit yn ei chanol hi. Dyddiau da. Dyddiau really da. Beth am yn dy gyfnod yn y swyddfa yma yn yr ysgol? Roedd crw'r chweched yn hoff iawn o ddod draw am sgwrs a phaned. Felly, pa mor bwysig oedd y cyfle i ddod i adnabod a dylanwadu ar griw o bobl ifanc yn Llanhari? Nhw'n hoff iawn o ddod draw a cael paned, ond nhw byth yn prynu llaeth o. Fi oedd yn prynu'r llaeth, ac erbyn i fi fynd i cael paned, oedd dim llaeth ar ôl. Oedd y syniad o dod ar swyddfa yma i fod yn
pencadlys yr urdd yn y rhanbarth yma, ynde? Ac erbyn y diwedd, dath e rhyw fath o ystafell gymdeithasol i rhai aelodau'r chweched. A weles i hynny fel peth positif iawn, achos wrth edrych ar y grwpiau oedd yn tueddu i ddod ato ni, doedd rhain ddim yn ddisgyblion, falle bydde wedi bod yn defnyddio'r Gymraeg yn ei amser rhydd nhw yn yr ysgol. Ac oedd e'n glir i mi, erbyn i'r grŵp yma gadael yr ysgol, o'n nhw'n Gymru balch hefyd. A dwi'n ffodus iawn bod y grŵp yna, maen nhw dal mewn cyswllt gyda fi nawr, a maen nhw dal yn textio gyda fi'n Gymraeg, maen nhw'n gwahodd fi gwrdd-lan gyda nhw am beint o bryd i'w gilydd, a hynny i gyd yn defnyddio'r Gymraeg, ynde? A potentially, heb bo fi wedi symud mewn i'r ysgol, bydde'r perthynas yna wedi bod yn wahanol, byddwn ni ddim wedi gallu cael y dylanwad yna arnyn nhw, a falle bydden nhw wedi mynd off i brifysgol, a gwneud yr un mistake a fi a colli'r gafael yna ar yr iaith. A un o uchafbwyntiau dy gyfnod fel swyddog gyda'r urdd oedd yn cael trefnu steddfodau yr urdd yn dy ardal. Fues ti'n cydweithio gyda'r ysgolion yr ardal mwyn estyn croeso i Gymru gyfan i'r ardal ni? Yn bendant un o'r uchafbwyntiau, sawl uchafbwynt gyda fi. Yr elfen o weithio gyda'r urdd o'n i'n mwynhau fwyaf oedd rhoid y cyfle i blant a phobl ifanc teithio tramor, achos dyna'r elfen o'r bod yn aelod o'r urdd o'n i'n mwynhau fwyaf, ynde? Bod nhw'n cael gweld diwylliannau gwahanol, profi ieithoedd gwahanol, cael y cyfle yna i ddefnyddio'r Gymraeg mewn gwlad estron a gweld bod yn rhywbeth sy'n gallu wneud nhw'n unigryw. Ond, yn sicr, oedd y cyfnod yna 2015, 16, 17, cyn yr Eisteddfod a flwyddyn yr Eisteddfod, wel, o'n i'n byw a bod steddfod yr urdd ar y pryd, o dim munud sbar gyda fi wneud unrhyw beth yn y mywyd personol i, nes i roed 100% mewn iddo fe. Ond o'n i eisiau bod e'n llwyddo, o'n i eisiau bod plant a phobl ifanc, nid jyst ardal Pen-y-bont, ond yr ardal ehangach, Tafelau, yn cael y profiad yna o berchnogaeth dros steddfod. Ac oedd e'n wych i weld cymaint ohonyn nhw yn gwneud gweithgareddau codi arian. Oedd pobl allan yn y gymuned hefyd. Ges i sioc o weld cymaint o Gymru Gymraeg oedd yn byw ym Pen-y-bont. Ydyn ni trefnu pwyllgor y pêl yn clwb rygbi Pen-y-bont. A o'na pobl yna o'n i ddim wedi gweld ers fod yn ddisgybl yn Lanhari. A o'na pobl yna oedd wedi dysgu fi yn yr ysgol gynradd. A oedd gweld y pobl yma yn dod at ei gilydd i gyd i weithio at yr un nod, a'r nod yna oedd rhoi'r Gymraeg i bobl ifanc. Ne. A gweld hwnna'n digwydd ar stepping juice ni, mae e'n profiad anhygoel. A petai chi'n edrych nôl ar unrhyw lluniau neu clips fideo o'r steddfod yna, fyddwch chi'n sylwi bod llygad fi'n goch, achos o'n i'n emosiynol iawn trwy'r wythnos, gweld yr holl waith yna'n dwy'n ffrwyth, a gweld bod yr wythnos wedi bod yn llwyddiant. O'n i mor falch, mor falch. Wel, fel person ifanc oedd wedi mynd i'r steddfod, diolch yn fawr, chos nes i wir mwynhau. Wel, ti wedi rhoi dylanwad enfawr i ni. A yn sôn am rhoi steddfod, fues ti a Leon yn double act ar y maes ac yn celebs enfawr ar teledu trwy'r wythnos. Felly, ydy'r siaced coch dal gen ti? Mae'r siaced coch dal gyda fi. Mae e mewn bag sydd wedi clymu'n din lan yr atig, a fyna mae'n mynd i aros am amser hir. Iawn. Rwy ti wedi mynd i weithio i Fwrdd Iechyd Abertawe erbyn hyn. Beth wyt ti'n ei wneud yn y swydd honno o ddydd fydd? So, mae'r swydd sydd gyda fi nawr, mae e'n newid fyd o beth o'n i'n neud o'r blaen, ond mae lot o tebygrwydd yn y gwaith dwi'n neud hefyd. Dwi'n gweithio i Fwrdd Iechyd Bai Abertawe, a fi sydd yn gyfrifol am lunio strategaeth y Gymraeg y Bwrdd Iechyd, a sicrhau bod gwasanaethau gofal iechyd ar gael i gleifion trwy gyfrwng y Gymraeg. So, dros y flwyddyn diwethaf, dwi wedi bod yn gweithio ar prosiect mawr sydd yn
mynd i gael ei gyhoeddi nawr ym mis Rhagfyr sydd yn edrych ar sut mae meysydd blaenoriaeth y Llywodraeth o fewn y Bwrdd Iechyd yn gallu cynnyddu ei gallu i cynnig ymgynghoriadau clinigol trwy gyfrwng y Gymraeg i gleifion. So petai ti angen triniaeth ar gyferyw afiechyd, pan wyt ti'n cofrestru gyda'r Bwrdd Iechyd ac yn ceisio trefnu apwyntiad, bydde'r cynnig yna'n dod yn automatig i ti os wyt ti eisiau apwyntiad yn Gymraeg neu yn Saesneg. Dyna be dwi wedi bod yn gweithio arno fe'n bennaf dros y cyfnod diwetha, ac mae'r gwaith yna'n dod i ben nawr a fydd e'n mynd yn fyw. Elfen arall pwysig o'r gwaith yna wedyn yw ymgysylltu gyda'r gweithlu ac helpu'r gweithlu i dod i ddeall pam bod cynnig gwasanaethau iechyd i'r cyhoedd trwy'r Gymraeg yn bwysig. Yn amlwg, mae yna pobl mas yna sydd yn defnyddio'r Gymraeg fel eu iaith cyntaf nhw. Pobl ifanc, plant, sy'n falle dod o cartrefi lle dim ond Cymraeg sy'n cael ei drafod. Nawr dychmygwch pa mor rhyfedd bydde fe i'r plentyn yna mynd mewn i siarad gyda doctor a ddim yn deall gair mae'r doctor yn dweud ynde. So mae'n hynod bwysig bod ni'n gallu sicrhau bod plant a pobl hŷn hefyd, achos mae yna bobl hŷn sydd yn tueddu i fynd yn ôl at y Gymraeg wrth i nhw heneiddio, bod nhw'n gallu cael gafael ar y gwasanaethau yna. Mae'r gweithlu wedi bod yn gefnogol iawn. O'n i'n disgwyl wrth dechrau'r gwaith yna bydde fe'n talcen caled, ond dwi wedi cael siom o'r ochr orau. Mae'r staff i gyd yn frwdfrydig. Maen nhw'n deall y rhesymau dros gorfod wneud y gwaith yma. A dwi wedi llwyddo dros y blwyddyn diwetha i cael dros 150 o bobl i wneud gwersi mynediad lefel 1 trwy'r Gymraeg. So mae yna frwdfrydedd yna, mae'n wych i weld. O, neis. Mae hwnna'n really neis i clywed, actually. Cwestiwn pwysig. Pa 3 gair sydd yn crisialu Jordan yn 2025? Pa 3 gair sydd yn crisialu? Hapus, gobeithio, a balch. Fi'n hoffi yna. Ie? Fi'n meddwl bod hwnna'n perffaith. Pam? Dwi'n hapus achos dwi mewn swydd sy'n talu'n dda. Does gynnau ddim stress. Dwi'n hapus yn y gwaith. Dwi'n gweithio gyda tîm arbennig o bobl, ac mae amser rhydd gyda fi gyda'r job yma. Mae gyda fi bywyd personol, a gallu cael bywyd personol gyda'r job yma. Ers gadael yr Urdd, mae amser gyda fi nawr i cael hobiau. Sa i wedi cael hobiau ers amser maith. Ers gorffen gweithio fan hyn, fi wedi gwneud cwrs ar stained glass. Neis. So hwnna yw hobi bach fi nawr. Mae gyda fi gweithdi bach allan y garid lle fi'n gwneud ffenestri gwydyr. O, neis. Gobeithio, fi'n yn rhan o'n waith i, ni'n gweithio at y nod yma o cael 1 miliwn erbyn 2050. Ydyn ni'n mynd i llwyddo? Fi'n gobeithio. Fi'n really gobeithio. Beth oedd y trydydd gair wedys i? Balch. A fi'n falch iawn o fod yma. Fi'n ddiolchgar iawn am cael y gwahoddiad i ymuno gyda chi heddi. Mae Lanhari yn lle sbesial iawn. Ges i profiad arbennig yma fel ddisgybl. Dwi ddim yn gyfrinach ath yr ysgol trwy cyfnod ansicr gyda Llangynwyd yn agor ac yn cymryd nifer fawr o ddisgyblion. So mi oedd y 10au pan o'n i'n dod mewn i weithio yma, ac o ti'n gweld y niferoedd yn gostwng yma, a mi oedd na wir pryder bod y lle mynd i gau. A hwnna'n anodd i dderbyn. So mae Lanhari yn lle sbesial iawn, right? A pan ddes i nôl yma i weithio gyda'r ysgol a gweld y niferoedd yn gostwng yma, hwnna wir pryder gyda rhai bod yr ysgol yn mynd i orfod cau. Gyda gartholwg wedi symud mewn i dalgylch Lanhari o un ochr a Llangynwyd wedi agor ym Pen-y-bont. Oedd cwestiynau'n cael ei gofyn ynde.
So oedd y teimlad yna o ryddhad pan ddath y syniad yma o sefydlu adran gynradd yn yr ysgol. Wel, mi oedd e'n ryddhad. Twyd, mae yna lot o trafod pan mae ysgol yn newid enw, ynde? Ond dwi ddim yn meddwl dewch chi ar draws unrhyw cyn ddisgybl byddai'n gwrthwynebu cael gwared ar gael gyfun i sicrhau dyfodol i'r lle yma. A dwi'n meddwl mae gweld plant yn dod i'r ysgol yn ei gwisgoedd coch Llanhari, plant 3, 4, 5 mlwydd oed. Mae'n wych a mae'n dangos bod y Gymraeg yn fyw yn yr ardal yma a bod dyfodol disglair i'r ysgol yma hefyd, sydd yn really lyflu i weld. Diolch o galon am dychwelyd i'r ysgol heddiw ac am fynd i chwilio yn yr atig mwyn dod â'r holl atgofion yma gyda thi. Diolch hefyd am fod yn aelod gwerthfawr am 30 o hanner cam mlynedd o deulu Llanhari ac am gefnogi ac annog Cymreicdod cannoedd o ddisgyblion ar hyd y flynyddoedd. Rydym ni'n hynod falch dy fod ti'n perthyn fel brawd mawr am beth i deulu Llanhari, Jordan. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch i chi. Diolch i'n gwestai ni heddiw a diolch o galon i chi am wrando ar bodlediad Llwybrau Llanhari, Datblygu'r air. Rydyn ni'n gobeithio yn fawr eich bod chi wedi mwynhau y podlediad diweddaraf. Os wnaethoch chi fwynhau, croeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch dan ysgrifio i glywed mwy o benodau, lle bynnag, sut bynnag rydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Llwybrau Llanhari fwynhau mwy o podlediadau. Cofiwch rannu ein podlediau gyda'ch teulu, ffrindiau a'r byd i gyd. Os hoffech chi wybod mwy am ein hysgol ni neu os hoffech gysylltu gyda ni i rannu eich straeon a'ch atgofion difyr, bywiog a chofiadwy o'ch llwybr a'ch cyfnod chi yn Ysgol Llanhari, ewch chi'n tudalen Instagram a'n cyfrif X @Gymraeg Llanhari neu ewch chi'n gwefan llanhari.cymru. Diolch unwaith eto i chi am eich gwrandawiad a'ch cefnogaeth i'n podlediad ni. Hwyl! Yn dathlu hanner can mlynedd. Podlediad teulu Llanhari.